Disiturikiti ya Ntoroko kurugiirira aha kitongore ky'ebigyezo n'emwe ahari ezo ezisingireyo kukora kubi omu bizamu bya siniya ya kana eby'omwaka oguhweire ebishohoziibwe esaabiiti ehingwire. The performance in UCE is very alarming where as we talk we had only 3 first grades in the entire district out of the 5 secondary schools that we have. We had 83 first grades out of the 84 private and government aided primary schools. Abaana abarikurya ensamaki kandi bakanywa amata baine proteins hati nibaburwa bata ku developinga IQ, intelligence quotient. Nikimanyisa naitwe tutakubayamba kubaha instructions okubasomesa but otherwise tibasobora kuba badomu. Ntoroko okurugiirira aha kitongore kya UNEB ekakora kubi n'ezindi disiturikiti ezirimu na Kapiripiriti, Yumbe, Kween, Obongi, Bukwo, Terego, Madi-Okollo hamwe na Nabilatuk. Habw'ensonga ngu abaana tibaina byombeko, laabu tiziroho kandi n'abazaire tibakukora mulimo gwabo kurungi ogw'okuteekamu amaani kusagika kusoma kw'abaana, kubaha lanki, kubaha akasente k'eisomero kandi n'abasomesa nitukyarwana aba secondary abo kurora twatunga sente z'emisaara ezirikumara. Omu kwezi kwa mwenda omwaka oguhweire disiturikiti ya Ntoroko ekatunga biriyoni itaano na miriyoni 200 kwombeka amashomero abiri ga Seed School omuri Kibuku Town Council hamwe n'omu gomborora ya Bweramure. Aha bigyezo by'ekyakana, abeegi bashatu bakaizira omu First Grade kandi aha kyamushanju, abeegi 83 baizire omu First Grade omu disiturikiti yoona. Budiba Primary School ekatunga 6 first grades kandi abandi boona second grades. Twagenda hanu Karugutu Primary yatunga 5 first grades abandi boona second grade. So district yoona omu beegi abu twaikariize 356 tukatungamu failures 26 bonka bonka abandi boona bakahika. Aba hoona baine okwerarikirira aha mubaro gw'abaana kukira munonga ogw'abaishiki abarikuruga omu mashomero. Gashakwa Jonah Tusingwire.